Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Asep Omong. Yang kemarin sudah mereview gimana caranya membuat usaha minuman rempah. Dan kali ini saya akan memberikan tips gimana cara membuat wedang Oke, tapi sebelum lanjut, yang belum subscribe silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jangan lupa juga like, comment, and share. Dan tekan tombol notifikasi agar tidak ketinggalan informasi tentang inspirasi membuat usaha mandiri. Sedikit ulasannya sebelum dilanjut ke videonya. Wedang uwuh itu dipercaya sebagai obat untuk membasmi batuk gitu ya. Mudah-mudahan aja ya, berkat izin Allah Subhanahu wa taala kita dapat disembuhkan dari penyakit batuk. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Lama-lama lagi kita langsung saja cek di videonya. Cekidot. Oke, sekarang kita akan memberikan tutorial cara membuat wedang uwuh. Yang pertama-tama kita siapin dulu ini gula pasir 2 sendok, lalu masukin ke dalam gelas yang sudah disediakan. Selanjutnya kita masukin dulu geprekan sereh secukupnya dan juga pandan 2 helai. Selanjutnya kita juga geprek jahe merah, digeprek dulu sampai halus secukupnya. Lalu masukin ke dalam rebusan air yang sudah mendidih. Oke, lanjut masukin juga cabai arei. Nih dua biji aja cukup. Nah, 2 biji. Dan juga salam 1 helai. Oke, lalu masukin kayu secang ke dalam rebusan itu supaya warna si airnya itu menjadi merah. Secukupnya aja ya, semasuknya ke gelas. Aduk-aduk sampai merata sehingga kelihatannya permukaannya menjadi merah semua ya. Siapin juga ini cengkih 3 biji digeprek dulu, dan juga kapulaga ya 2 biji dan digeprek juga sama biar rasanya meresap. Lalu yang sudah digeprek itu lalu masukin ke dalam gelas sambil nunggu airnya matang. Yang tadi kita masukin juga kayu manis. Kiranya sudah matang, lalu kita angkat dan masukin ke dalam adonan wedang uwuh. Masukin kalau sekiranya udah cukup atau pas, kita aduk terlebih dahulu biar rasanya merata. Kalau sekiranya udah merata, udah deh, tinggal nunggu siap santap. Dan jangan lupa juga masukin geprekan jahe yang sudah direbus tadi. Habis itu tahap terakhir adalah masukin perasan jeruk ke dalam gelas. Takutnya ada yang mau pakai jeruk, dan juga madu biar rasanya lebih enak sekali. Oke, dicukupkan sekian dulu ya video tutorial dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat.
dan kalian bisa mempraktekannya di rumahnya masing-masing. Terima kasih banyak yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.